66e jour. Amour transcendantal, une fleur, un abricotier sous un saule pleureur, et les sœurs au charbon, tricotant une maille de soie, de verre en dentelle pour apprivoiser l'essor d'une candeur sauvage qui s'exclame, s'envenime, vitupère des miaulements, comme une chatte en chaleur, en immersion dans sa bulle, une boule de savon pétrie par tous les alluvions, les ressacs d'une mer portée à ébullition, en tentation de rémission, en colère. D'un entendement fort clos dans un pré où l'herbe est toujours verte, bien grasse, c'est la pelouse du voisin. Celle qu'on jalouse, celle qui ne mange pas de pain, mais qui égrène toujours un brin de condescendance, une envie qui dérange l'appétit, l'appétence d'un manque, d'un vide, une envie qui grandit comme une mauvaise herbe, celle dont on dit qu'elles sont mauvaises, car on en a oublié leur utilité, noyé dans nos futilités. Cette amiante du bonheur a toujours plus consommé, se prétendre enchanteur, car on a le fric bourré d'incertitude, car bien souvent prêté, titubant sur sa stèle, celle où l'on montre ses appas, celle dont on croit qu'elle nous rend beaux, forts, riches, alors qu'on bave. On bave toujours plus loin, toujours plus abondamment. On se dessèche, on dessèche notre écrin, on le brûle par procuration. En fait, on voudrait bien crever de notre désir morbide à jouir, de se sentir rance, coupable d'avoir oublié nos racines, nos transcendances, tout ce que nos aïeux ont omis de nous transmettre, toute cette dilution qu'on n'a pas voulu remettre sur la table de nos vies.